Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Ogost 2026, roibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón duniya bórot Arkanot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Bangladecór BNPr nuwa hókumotor torfóttu Rohingyar mamela hál goríbolla mustokil komiti bañdiyaré aijja 23 taríkor din elan gorí raikkíl de uggúa muktalif kisimor ministar ókkol loi ar duniya bóror boro boro espart ókkol ar host komiunitir siyasotdan ókkol loiyaré mitin íba aijja mukammal gorí baade ítarar torfóttu duniyar muntu elannama niyalaiyé de Rohingyar mutallek aijja mitinot goijjé de mocuwarar uore. Bangladecór insáf kanun ministar, parliamentor mustokil membar Muhammad Asaduzzaman íbar torfóttu elan goijjé de mutabek aijja 23 taríkor din Rohingyar wafesir mutallek mustokil hás uggúa solla mocuwara goijjé de híbar mazé foila hoiyé de Rohingyar mamela hál goríbolla ar Rohingya ókkol nizor hók loiyaré nizor wotonot zai faribólla bóli foila bodda taakot óiye de koumi ittehad Bangladecór, yárbaade dec duniyar himayot, yárbaade UNor ar Rohingyar hókolla, Rohingyar hefazotolla foila kodom tulon yián beci zoruri. Yárbaade uzire kanunor torfóttu aró hoiyé de Bormar hókumotor torfóttu nizor decóitta ókkol Rohingya manúic iínoré insáni hók hefazot gorón ar ítarar hók don ar ítarar insáf gorón yián Bormattú gorá foredde ham. Ar Rohingyar mamela yiánoré dec duniyar hálat hísafe sailé, Bormar bútoror hálat hísafe sailé, Rohingya hoóde íba uggúa Bormar koum, Bormar decóitta ar uggúa mustokil komiuniti, uggúa nosol. Yárbaade Bormar hókumotottú yiánoré insáni hók loi ar hítarar hefazot loi endila nozor diyaré soón ar endila nozor diyaré gorón. Yián óiye de Bormattú, yián óiye de Rohingyar mustakbel, yián óiye de Rohingyar ekkán hálot soledde mojuda hákikot hálot. Yiánor uore ham gorí zailé betor notija aibó de. Bangladecór raza Ziaul Hók, Háleda Zia, ítarar douror mazé Bormar loiyaré mosola yián hondila goríyaré hál goijjé, ar Bormattú muktalif kisimor kucícoré pawar goríyaré, ar Rohingya hoóde íba woktor uore Bangladecót híjrot goríyaré aiccé, ar iín zorur Bormar manúic ar Bormar kanun mutabek, ar Rohingya koum Arkanor Bormar zominor hissá. Yárbaade Rohingyar mamela yián hál goríbolla bóliyaré zendila dec duniyar himayot Bangladecór fúañti asé, ar fúañti fúañti aró beci zorurot óiye de koumi ittehad. Ekkán decór necenal polisi hísafe uggúa koumi ittehad, zendila Rohingyar mamela necenal polisir mazé hál asé de, yián Bangladecór decóitta pablik ókkole saádde héndila óibo de híyan. Ar éçe bútore hókumot hoóde hín 5 bosórolla uggúa aiyé ar uggúa zagói. Ar Rohingyar mamela gelde 80 bosór foijjonto hál no ódde éçe bútore yiáno asé de uggúa hókumote ekkántu cúru goillé hókumot íba zailé goi, ar uggúa nuwa hókumot ailé híyantu cúru no goré, nuwa gorí cúru goré, híyantu ódode zirur mazé aizagói. Hétolla Rohingyar mamelar ekmattro hál asé de necenal polisir mazé decóitta ziyán sar híyan. Hétolla kanun ministare bilkul hoói diyé de, zendila dec duniyar himayot asé, héndila pablik decóitta ókkolor ittehad on Rohingyar mamela hál goríbolla yián bodda zorurot. Yárbaade aró hoiyé de, Amerika, Cina, Indiya, iíno zorurot Rohingyar mamela hál goríbolla. Yáttu aró beci zorurot de arekbar hoiyé de koumi ittehad. Bangladecór manúic iín muttahed on, ittifak on, yián zorurot. Zendila ar zonoré tíya goráibar agottú, razi goríbar agottú, nize tíyai nize razi óiyaré ham yiánoré cúru gorí. Yárbaade yó Bangladece Rohingya ókkolor ekkán insáni hámdorodi sáhara diyé de. Ar mamela yián Arkanor, Bormar ar Rohingyar bútore Bangladecór eddúr zorurot asé de insáni hámdorodi dec hísafe muúntu tíyaiyé ar fúañti asé. Zendila Artikel 25or mazé diya foré héddur, ziyán Bangladecólla bone de zimmadari híyan dedde, en hoiyó aró beci hotá hoiyé de asé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór razdán Dhaha de Sitangor mazé uggúa international event soler, zibá dec duniyar Islami scholar ókkol ar tojrubagar ókkol ar héndilla international expert ókkol inore dawot diyaré. Héçe gotahailla Dhaha razdánor mazé bodda uggúa seminar soillé, seminar híbar mazé Rohingyar torfóttu special guest Mister Sujauddin Korimuddin, zibá Australiyar mazé táke, híbare dawot diyé dé mutabek gotahailla híbar mustakil boyan accíl. Boyanor mazé foila cúrut hoiyé dé, ehón ehón Rohingyar mamala hál goríbolla ar Rohingya wapes nizor wotonot zai faribólla nuwa ekkán torika banonnan yiánor mutaleba goijjé. Boyanor mazé aró hoiyé dé, Rohingya ókkolor sirif yiáno bicí deri lotiyaré ziín Mog Bormaye zulum kotole am ókkol gorí aiyér, yián ekkán tariki hissá ar Rohingyar mamalar ekmattro hál asé dé, Rohingya ókkol nizor wotonot hefazot loi, ijjot loi, hók loiyaré zaiyaré Arkanot tágon ar tái faron, yián óiye dé Rohingyar mamalar hál. Aró hoiyé dé Rohingyar mamala sirif 2017 mazé cúru óiye dé no, yáró bicí age lotiyaré Rohingya ókkolor uore boni boinna buniyadi zulum iín gorí aiyér dé bicí deri ór. Héçe bútore siyasi polisire muntu rakí rakíyaré hás gorí bútore bodda genocide óiye dé Rohingya ókkolore honó ottór mazé siyasotot aái no de, 24 gonthá siyasi polisittú mahárum raikké, yián ekkán. Yárbaade aró hoiyé dé, ehón soledde hálotor uore Rohingya ókkolore wapesir mamala hondilla gorí óibo dé, ar Bormar loiyaré Rohingya ókkolor muaheda hondilla ódde, yiánoró sowal goijjé. Aró ekkán hábosorore sain gorí baade oddúr no de, matlab yián thík ói giyé goi, hál ói giyé goi, yián kontrol ói giyé goi, yiánor mazé eré Rohingya ókkol wapes tái faribó, yiánor honó ottót yekin biccác no bone. Matlab, ehón Arkanor mazé Rohingya ókkol zaibo dé hissá zaga inor mazé Mog bagi kontrol asé, Mog bagi honó ottór mazé Rohingyar mamala hál óito no donor foila zimma óiye dé Mog bagi. Ziíne Mog bagiye héndilla gorér, híinor uore etebar goríyaré Rohingya ókkolor mustakbel ende eddúror mazé behétor no óibo. Ehón zomin tarár átor mazé kontrol ar yiánor uore Rohingyar hefazot, Rohingyar guarantee, Rohingya ókkol zaiyaré héçe tái faribó dé yiánor buniyadi sowalor jowab donnan, jowab banonnan foila zoruri. Yárbaade aró Rohingya ókkolore hás goríyaré elóm, kanun ar siyasi zetorilla zorurot asé dé ham ín fura gorí faribólla, ar Rohingya nize nizor namaindegi gorí faribólla, ar Rohingya nizor wotonot nizor loiyaré nizor mustakboloré banai fare dé héndilla kanuni hók yián ónnan gorí diya foredde Rohingya ókkolottu zorurot óiye dé híyanor. Yárbaade aró bicí hotá ókkol hoiyé dé asé, ar mustakil programor ehón foijjonto announce no goré e seminar programor torfóttu. Yárbaade yó alok alok individual ziín programor mazé Bangladecór muktalif kisimor manúic ókkol loi dol óiye, ar dec duniyar hás meheman ókkol aiccé dé iín loiyó Rohingyar mamalar uore hotábattára hoiyé, zeçé mocohúr Indiyar mufti Camail programor hósusi meheman, yárbaade Rohingya komiunitir torfóttu baáre asé dé héçe Mistor Sujauddin Korimuddin íbayó héndilla hás hósusi meheman, yárbaade Bangladecóttu janab Mistor Amanullah íbayó e program ínor hissá ókkol. Yárbaade yó ehón Bangladecór BNP Tarek Ziyar hókumote 90 dinor bútore Rohingyar wapesir mamalalla hál tuaibólla uggúa komiti baindé dé, íbar loiyóti aró héndilla Bangladecór boro boro policy maker, professor ar individual héndilla manúic ókkol loiyaré dol ódde asé Rohingyar wapesir mamala yián keéngorí hál gorá za ar yiánor mazé Rohingya nize nizor hotábattára loi mocuwara di faredde, mocuwara lodde yián. Yiánor mazé yó Mistor Sujad Korimuddin íbar torfóttu cúkuriya ada goijjé. Ar muúntu héndilla aró bicí salla mocuwara program ókkol asé. Ar muúntu zaiyaré ehón Muhajirin Rohingya kemor mazé nobaror foijjonto 25 August, 25 August Rohingyar hala din, genocide or din, ze dinor mazé lak lak Rohingya ókkolore Duniyaittú fúra félaiyé, lak lak Rohingya ókkolóre nizor wotonottú mahárum gorí félaiyé. Iínor yadgaror mazé muhájire Rohingya kemor mazé mustokil program ókkol asé. Éçe bútore uggúa program Camp 4 Station football field asé dé, híyan óiye dé location, zibá 25 Ogostor mazé bodda program óibo. Ar íbare nomaindegi gorédde muhájire Rohingya kemor mazé asé dé Rohingyar siyasi samaji committee, United Council of Rohingya, UCR, íbaye nomaindegi gorér. Ar program híbar mazé hás hósusi meheman ókkol zin dec bidecottú aiccé, ítara yó házir óibo. Hétolla 33cán kemot asé dé muhájire Rohingya báiyain bóinain ókkol, hás gorí youth nojuwan ókkol, ar talibe elom ókkol, ar Rohingyar tamam tobkar bái boinain beggúne yíanor hissá bonilé, zin añárálla onorálla kurbani diyaré 25 Ogosot 2017 mazé e zalem Mog Bormaye nosol kúci jenosaid gorí cóhid gorí félaiyé. Honikka honikkor mootolla sinta gorí nofaré, beggún nofsi nofsi hé halotot kiyamotor nomunar din íbar yador mazé ódde program bordac noó de héndilla dorot loiyaré, hás gorí Rohingya bái boinain zar zeddúr hissá asé, héçe hom az hom dua goríbar hissá asé, yad goríbar hissá asé, ebbe nofaillé híinar mazé óileyo cámil óiyaré hom az hom Rohingya koumor ganar mazé góli. Tar baade házir óibo dé tamam Rohingya bái boinain beggúne kucíc goríba dé intizamoré behétor anjam dibolla, ar hósusi meheman ókkol loiyaré mustokil dol óibolla. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.